mana mana Imana mana we. Bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, ndabifurije indwi nziza y'umugisha. Iyi ni indwi ya nyuma y'ukwezi kwa 11. Imana yabanye natwe, yatugiriye neza. Rero iyi ndwi yo kurangiza kuno kwezi, reka ndakwifuriza ikiganza cyiza cy'Imana. Haleluya. Imana ibahezagire cyane. Abadukurikirana Yesu abaheza umugisha, abagira icyo bakora kugira ngo ikiganiro kibashikire. Yesu abahezagire cyane rwose. Ndabashimiye bavandimwe, ndabashimiye rwose. Ngo ntahe numviriza, Imana ibaheza umugisha mwinshi. Abakunzi bacu kuri televiziyo, Yesu abahezagire cyane cyane rwose. Intahe zanyu zirakora, ziratwubaka. Imana ibaheza umugisha mwinshi. Reka dusome ijambo ry'uno munsi. Ijambo ry'uno munsi, rino jambo ry'inondwi riravuga ngo Imana iguhe kugira ikiganza cyiza kuno kwezi. Inondwi ya nyuma y'ukwezi kwa 11, Imana iguhe kugira ikiganza cyiza. Dusome mu gitabo cya Ezra igice cy'umunani umurongo wa 31. Maze ku munsi ugira 12 w'ukwezi kwa mbere, turahaguruka tuva kuri uwo musozi Ahavu, kuri urwo ruzi Ahavu, ngo tuje i Yerusalemu. Ikiganza cy'Imana yacu kiba kuri twebwe. Haleluya. Ndakwifurije ikiganza cyiza cy'Imana yacu. Imana yawe, ikiganza cy'Imana yawe kibe kuri wowe. Haleluya. Nondwe uzogira ikiganza cyiza cy'Imana. Iradukiza ngo ntitugwe mu maboko y'abansi batujyamere mu mayira. Imana izogukize imitego y'abatezi. Imana izagukiza imitego y'abatezi. Abazo kuryamira bose inzira zabo zizabe mu bunyerere no mwijima. Inama zose zizoba zo mbi ku buzima bwawe, Umwami Yesu azozihindura ubusa. Yaravuze Yesaya ngo bazoje inama, nta nimwe izoshika, ngo bazofata n'ingingo, nta nimwe izoshika, ngo kuko Imana iri mu ruhande rwacu. Dawudi arandika ijambo ryiza, aravuga ngo imitego yabo, ngo tuve mu mitego, ngo tumeze nk'inyoni zivuye mu mitego y'abatezi. Imitego iracitse, iravunaguritse, natwe turarokotse. Umwami Yesu azogwe kugira urugendo rwiza. Inondwi zo kubere indwi nziza y'umugisha. Haleluya. Iradukiza ntitwagwa mu maboko y'abatesi. Igice cy'indwi umurongo wa 6. Uwo Ezra araduga ava i Babiloni, kandi yari umunyabwenge w'ibyanditswe, kandi umuhanga mu byagezwe bya Mose byatanzwe n'Uhoraho Imana y'Abisiraheli. Umwami amuhibye yamusavye byose, abiheshwa n'ikiganza cy'Uhoraho Imana yacu cyari kuri we. Haleluya. Umwami Ezra bagiye kugenda, yarabwiye umwami ngo turagiye. Haleluya. Hari ikintu kimwe cyiza Ezra yakoze. Bene wabo baramubwiye ngo Ezra, turahagurutse turagiye, nta basirikare, nta baki bazotujyamira mu mayira, bazotugira gute? Arabwira ngo ya, ngo nabwiye umwami imbaraga z'Imana yacu, nabwiye umwami gukomera kw'Imana yacu, namubwiye ko Imana yacu ari Imana yacu izotugwanirira. None nsubireyo kandi ndamubwire ngo oya, ureke twizere Imana yacu, ngo ibyo namusabye byose, ngo abiheshejwe n'ikiganza cyiza cy'Imana yacu ari kuri twebwe. Mwene data, reka kwifuriza ikiganza cyiza. Hariho dosiye wifuza ko Imana yo gukorera, reka ndakwifuriza ikiganza cyiza cy'Imana kikure ahandi wifuza kwiva. Ikiganza cyiza cy'Imana kibe muri ako kazi kawe. Ikiganza cyiza cy'Imana kizaguye kurangiza kuno kwezi neza. Uko kwezi uzokurangiza mu mashimwe, uko kwezi uzokurangiza mu mpundo. Umwami arabinyemerera, abiheshejwe n'ikiganza cyiza cy'Imana cyari kuri jewe. Ndakwifurije mukundwa, ndakwifurije ikiganza cyiza cy'Imana. Igitabo cya Nehemiya igice cya 2 umurongo wa 8 aravuga ngo bunikete nshira Asafu umurinzi arinda ikibare cyawe, kugira ngo ampe ibiti byo kubaza inkingi z'amarembo y'igihome cy'abashizwe cyo kungoro, bone n'ibyurutizo w'igisagara n'ivy'inzu nzobamwo. Nuko umwami arabinyemerera, abitewe n'ikiganza cyiza cy'Imana cyari kuri jewe. Nehemiya agiye guhaguruka, agiye kugenda kubaka Yerusalemu. Amarembo ngo yari yasenyaguritse, ngo abanza guje gusenga. Avuye gusenga, ngo umwami aramubwira ngo Nehemiya we, ushaka iki? Ngo aramusaba ibiti, amusaba byose, ni kete. Haleluya. Ngo nuko avuga ijambo ryiza, ngo nuko umwami arabinyemerera. Haleluya. Abitewe n'ikiganza cyiza cy'Imana cyari kuri jewe. Reka nkwifuriza ikiganza cyiza. Ikiganza cyiza cy'Imana kibe ku buzima bwawe. Inondwi uzagira ikiganza cyiza. Haleluya. Nuko umwami arabinyemerera, abitewe n'ikiganza cyiza cy'Imana cyari kuri jewe. Reka nkwifuriza ikiganza cyiza. Mukundwa uri kurankurikirana, ikiganza cyiza cy'Imana kibe ku buzima bwawe, kibe ku bana bawe, kibe ku mashuri y'abana bawe. Ikiganza cyiza kibe ku mashuri y'abana bawe, ikiganza cyiza kibe ku rugo rwawe. Haleluya. Yesu aguheze umugisha. Yaravuze ijambo ryiza Samweli hano mu gitabo cya Samweli
igitabo cya Samweli igice cya kabiri igice cya 18 umurongo wa 14. Kandi Dawidi yagira ikiganza cyiza mu byo akoze ko byose, kandi uhoraho yari kumwe nawe. Dawidi ngo yagira ikiganza cyiza ngo kuca akoze ko cyose. Reka kwifuriza ngo ikiganza cyawe kizifuza gukora muri nondwe uzagira ikiganza cyiza. Dawidi ngo yagira ikiganza cyiza. Oh haleluya, kuca akoze ko cyose kuko Imana yari kumwe nawe. Haleluya. Oh mwami wacu Yesu Kristo, kiganza cyiza cy'Imana. Gitabo cya Daniel igice cya 6 umurongo wa 28 haravuga ijambo ryiza ngo ku ngoma ya Dariyo no ku ngoma ya Kuro umuperesi Daniel agira ikiganza cyiza. Ku ngoma ya Dariyo no ku ngoma ya Kuro abami babiri bose ngo Daniel agira ikiganza cyiza. Oh haleluya. Igitabo cy'Itanguriro reka tuvugana cyiza cyari kuri Yosefu 39 umurongo wa 3 haravuga ngo shebuja abona ko uri kumwe nawe kandi ko uraho yamuhaye kugira ikiganza cyiza kucakoze ko cyose. Yosefu icyakoze ko cyose yabona umwami sebuja ngo yabona ikiganza cyiza cy'Imana. Umurongo wa 4 Yosefu atona kuri we abingendanye yiwe maze amuhindura umubwiriza wo mu rugo rwiwe amuzezwa n'ibyo yari afite byose. Umurongo wa 5 maze uheregiye yamugize umubwiriza wo mu rugo rwiwe akamuzeza ibyo yari afite byose. Uhoraho aca umugisha ubwo rugo rw'umunyegiputa ku bwa Yosefu, umugisha uhoraho bakuri ibyo yari afite byose byo mu rugo no mu ndimiro. Haleluya. Yosefu yiginje kwa Potifari ukuye muhira ukuye mu rugo ngo no mu ndimiro ze. Haleluya, ngo zagize umugisha kubera iki? Kubera Yosefu yari ari ikiganza cyiza cy'Imana. Reka kwifuriza mu kazi kawe ukagire mu ikiganza cyiza. Haleluya, ikiganza cyiza cy'Imana kibe ku buzima bwawe. Yosefu ntabwo yagize ikiganza cyiza kwa Potifari gusa, yanagize n'ingorane kwa Potifari. Umugore we ashaka kumwifuza, ashaka kumurondera kw'icyaha, arahanga, araramiriza, arahunga, baramufata baramufunga bamujana muri piso. Umfirize ageze muri piso igice cya 30 igice cya 39 umurongo wa 21. Ariko uraho abana na Yosefu amugirira neza, amuha gutona ku murinzi w'ibohero no mu ibohero. Ikiganza cyiza cy'Imana cyari kuri we. Haleluya. Uwo murinzi aha Yosefu kugaba imbohe zose zare muri iryo bohero. Ibyo bakora byose niwe yabakoresha. Ikiganza cyiza cy'Imana 23. Umurinzi w'ibohero ntiyagira ikintu yibaza ku byo yamushikirize kuko uhoraho yari kumwe nawe, kandi uhoraho kugira ikiganza cyiza cyose kuca akoze ko cyose. Amen. No mu ibohero kandi umenye ko hajya atari iwabo, yari inyagano, yari bari baramugurishije bene wabo. No muri piso agira ikiganza cyiza cy'Imana. Reka kwifurize wiyindwi izo bintu nziza kumugisha wawe muri wewe n'ibyo ukora n'umuryango wawe uzagira ikiganza cyiza cy'Imana. Data turagukunda, turagushimiye, uri umukunzi wacu, natwe turi abana bawe. Reka tugusabe uduhe kugira ikiganza cyiza inondwe yo kurangiza ukwezi kwa 11. Mwami uduhe kugira ikiganza cyiza uyu munsi. Haleluya, uduhe kugira ikiganza cyiza ibyacu, abacu, abana bacu, ingo zacu. Ikiganza cyiza, ikiganza cyawe cyiza Mwami kibe ku buzima bwacu. Turagukunda mukunzi wacu Yesu Kristo. Haleluya. Ndasengeye bano bavandimwe bakora abikorera ibyabo bagire ikiganza cyiza. Hari umuntu afite ikibazo cya dosiye iri ahantu, ikiganza cyawe cyiza Mwami kimukoreye igitangaza. Sifa kwa Mungu. Ikiganza cyawe cyiza kibe ku buzima bwiwe Mana. Turasenze twatura ngo ikiganza cyawe cyiza kizabana natwe. Urakoze, amashimwe kugarukire mu izina rya Yesu Kristo mukunzi wacu. Amen. Mugire ikiganza cyiza. Amen. Mana, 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 mana.